Armi non ti parla! Andi, andi. Vurno a vincito, andi. Sto vurnando... Ombre... Vurno, vurno... Rhyhyhy... Non ho si muovito il film. Lo sto facendo, lo sto facendo! Poi ti risultato? Poi ti risultato, non stai spurnando alla ditta? Ma vurno... ma stai capriccioso, no? Carnival di ciò... Vurde, vurde, vurde.